الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ислъам динымкӏэ къытхуэупса, иманым и нурри къыттригъэпса, и динри ди гъащӏэм щыщ ищӏази, фӏыщӏэ мыухыжыр Алыхь иным хуэфащэ. Щыхьэт дытохъуэ Тхьэшхуэм и закъуэныгъэм, хуэпщылӏыныгъэ теухуауэ ӏыхьэгъу абы зэримыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и бегъымбарыгъэм, иужьрей лӏыкӏуэуи къызэрагъэкӏуэжам. Муслъымэн жэмыхьэт. Сыкъэзыгъэщӏа Алыхь иным нэхъ гъунэгъу сыхуэхъун папщӏэ сыт нэхъ сщӏэн хуейр, сыт нэхъ злэжьын хуейр жиӏэу зыгуэр къыщӏэупщӏэмэ, япэ дыдэ шэч хэмылъу абы игу къэбгъэкӏын хуейр нэмэзра. Нэмэзыр диным и пкъо, цӏыхумрэ Тхьэмрэ зэпызыщӏэ кӏапсэ, муслъымэн пэжым и насыпыр зэпха ӏуэхугъуэ дахэ, япэ дыдэ жэуап щӏихьыжын лэжьыгъэ. Цӏыхум и нэмэзыр къыфӏэӏуэхумэ, ӏуэхуу иӏэм ар япэ иригъэщыфмэ, ар насыпышхуэ. Икӏи и насыпщ нэмэз уэхътыр къихьамэ, зи лэжьыгъэр къэзыгъэувыӏэу, гъуэгу тетмэ, къызэтеувыӏэу Алыхь иным и пащхьэ иувэу зи нэмэзыр къезыхьэлӏэ. Сыт нэхъ дахэ щыӏэ, цӏыхур дэнэ щымыӏами и нэмэзыр щымыгъупщэныр, и уэхътым сыт щыгъуи щӏэупщӏэныр, Дэнэ деж си нэмэзыр щысщӏа хъуну жиӏэу ар гукъеуэу иӏэныр. Иннал инсана хъуликъэ хьэлуа, иза мэссэху шэрру джэзуа, уэ иза мэссэху лхъайру мэнуа. Цӏыхур зэкӏуэкӏыгъуафӏэу къигъэщӏащ, ӏей къылъэӏэсмэ мэгужьей, фӏы къехъулӏэмэ мэнэпсей. Илля аль-мусаллин аллазина хум аля салатихим даимун. Ауэ апхуэдэкъым жи нэмэз зыщӏхэр, нэмэз зыщӏхэу зи нэмэз блэзымыгъэкӏхэр. Муслъымэн жэмыхьэт. Зы махуэ къэмынэу нэмэзыр тщӏын щыхуейкӏэ, дэнэ дыщымыӏами, сыт хуэдэ ӏуэху дыпэрымытами ар тщыгъупщэ щымыхъунукӏэ, абы къикӏыращи нэмэзыр дэ тщыщ хъуауэ, Нэмэзымкӏэ дыкъацӏыхуу, дызиӏысри къащӏэу ара? Арамэ, нэмэзым хъер къызэрыхэтхыр, абы и хьэтыркӏэ нэхъыфӏ дызэрыхъур цӏыхум къыддалъагъун хуей. Армырамэ, а нэмэзым зы фӏы гуэр хэлътэмэ, уэ фӏы ухъунт, жедгъэӏэнкӏэ хъуну цӏыхухэм. Уеблэмэ, ди нэмэз щӏыкӏэмкӏэ цӏыхухэм я гур диным щыдгъэкӏынкӏэ хъуну. Мис абы епхыжауэ нобэ зы ӏуэхугъуэ гу лъыттэну сыхуейт. Дэ, муслъымэнхэм, Алыхьым псынщӏэ тщищӏа нэмэзым и ӏуэхур. И уэхътыр къихьамэ, дэнэ дыщымыӏами, щӏыпӏэ дызытетыр къабзэмэ, нэмэзыр тщӏыну дыхуиту ищӏа, а щӏыпӏэм дей мэжджыт щыӏэми щымыӏэми. Ар хьэдис лъапӏэм къыхощ. Ауэ щӏыпӏэр къабзэмэ, нэмэз пщӏы хъунущ жыхуиӏэм къикӏкъым, дэнэ дежи нэмэз щыпщӏ хъуну. Атӏэ зыгуэрхэр зэбгъэзэхуэн хуейуэ Уи пщэм дэлъщ нэмэзым утемыувэ ипэкӏэ. Нэмэз щӏы, къыбжезыӏа Тхьэшхуэм зэран умыхъу, къыбжиӏа. Цӏыхум я гур диным щомыгъэкӏ, къыбжиӏа. Ахэр псори зэпхыжа, Алыхьым и хьэкъри цӏыхум и хьэкъри къыпфӏэӏуэхун хуей. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ахэр зэзымыгъэзахуэ муслъымэн куэд урохьэлӏэ. Езым и нэмэз уэхътыр къэсамэ, псори екӏуэтэкӏыу и нэмэзыр ирагъэщӏын хуейуэ, и хъуреягъкӏэ дунейр къызэтеувыӏэу езым къыпэплъэн хуейуэ зыгъэув щыӏэ. Апхуэдэ гупсысэкӏэ зэриӏэм къыхэкӏкӏэ, къыфӏэмыӏуэхуу кӏуэнурэ утыку дыдэм и дей нэмэз щищӏыну, е цӏыху зэблэкӏыпӏэм деж иувыкӏыну, нэхъ гъэщӏэгъуэныжращи, маршынэ зэблэжыпӏэм дей увынурэ нэмэз ищӏыну. Гъуэгущхьэм нэмэз щытщӏыныр имыдэу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисым къыхэща, абы и купщӏэри щӏэныгъэлӏхэм зэпкърахыжа. Ар щӏимыдар жаӏэ цӏыхухэм зэран уазэрыхуэхъура, къинэмыщӏауэ уи нэмэзым нэгъэсауэ уемыгупсысыфу зэрытетра. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, апхуэдэм дей укъэзыгъэщӏам утогупсысыкӏри, къигъэщӏахэм уегупсысу нэмэзым утетщ. Ауэ уэ уи закъуэкъым къигъэщӏам тегупсысыкӏыр, атӏэ ауэ пщӏэр зыгъэщӏагъуэу. Ар хьэдэгъуэдахэу къызыщыхъу псори Алыхьым емыгупсысыжу бощӏ, Алыхьым къыдита динри яфӏэмыфӏыжу бощӏ. Уи нэмэзым и дахагъэмкӏэ, абы къыхэпх хьэлыфӏагъымкӏэ диным цӏыхухэр гъунэгъу къыхуэпщӏын хуейти, уэ ар зэбгъэдзэкӏа уи нэмэзымкӏэ цӏыхухэр бгъащтэу ухъуа. Уи нэмэзыр и уэхътыр къихьамэ зэупщӏыж. Уа, мыбдежым гъунэгъуу нэмэз щӏыпӏэ иӏэу пӏэрэ? жыӏи. Нэмэз щӏыпӏэ имыӏэмэ зэупщӏыж, нэмэз щӏыпӏэм сынэсыхукӏэ е унэм сынэсыжыхукӏэ уэхътыр имыкӏыну пӏэрэ? жыӏи. Уэхътыр икӏынумэ егупсыс, нэхъ лъэныкъуэегъэзу, зэран сымыхъуу, гулъытэ лей къысхуамыщӏу щӏыпӏэ гуэр згъуэтыну пӏэрэ, жыӏи. Ауэ псом япэжи ӏэмал иӏэххэм апхуэдэ утыку зибгъэхуэн хуейкъым. Уи нэмэз уэхътыр къызэрихьэнур, нэмэз щӏыпӏэ тэмэми зэрумыгъуэтынур пщӏэ пэтрэ, уэ езым апхуэдэ утыку зибгъэхуамэ, абы и гуэныхьыр уэ къыбохьыж. Икӏи къыздемызэгъ щӏыпӏэ гуэр дей уиувыкӏрэ, псалъэм папщӏэ зекӏуапӏэу, дэкӏыпӏэу, абы иужькӏэ мыбдежым щхьэ нэмэз ущӏа, мыбдежым щхьэ укъэува къыбжиӏэмэ зыгуэр, ар умыгъэкъуаншэу уи щхьэ гъэкъуэншэж. Ауэ нэхъыбэм аракъым ящӏэр, атӏэ нэмэз дагъэщӏым, зэран къытхуохъухэ, муслъымэнхэр фӏыуэ дыкъалъагъукъым. Жаӏэри мис апхуэдэ псалъэмакъ мышыухэр ирахьэжьэ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ куэдым дей фӏыуэ ямылъагъур диныракъым, атӏэ уи дин зехьэкӏэра. Нэмэзым япэ дыдэу къыхэтхын хуей хьэлхэм ящыщщ гъэсэныгъэр, хабзэ дахэр. Ауэ нэмэзымкӏэ дэ дызэрымыгъэсар, цӏыхухэм пщӏэ зэрахуэдмыщӏыр къэдгъэлъагъуэмэ, Алыхьыр зыхуэмей дыдэ къыхэтхауэ ара нэмэзым. Нэмэзыр къызэрытфӏэӏуэхур фӏы дыдэ, ауэ нэмэзым и щӏыкӏэм кърикӏуэ ӏуэхухэми дегупсысын хуей. Демыгупсысауэ зы ӏуэху цӏыкӏу длэжьу ар ӏуэхушхуэ щыхъу щыӏэ. Мэкъу пыпхъуэ псо бгъэсын папщӏэ узыхуейр зы хъуаскӏэ цӏыкӏу. Алыхьым нэхъыфӏым дыхуишэ. Ди нэмэзыр Алыхьым къытхуихъумэ, дэри а нэмэзым дыхуихъумэ, диным и пщӏэр ӏэтауэ, тӏэтауэ, емыкӏуи къэдмыхьауэ и пащхьэ Тхьэ лъапӏэм дришэж.